Hello guys, welcome back to another thusim. Thusim khat na ngai kit tau hitin, Ka lungset nu ka chang tapoi, kiti thusim na ngai u hite. Seikhel um le kihethem to hitin, apan apat chaichan ngai din kahin tem uve. Kum khat hi ka loipa te kho khat hin kholjin in ka che in ahi. Hiti chun ka hung khosa tou tauvin ahile, nikhat hi ka loipa a upa hin adongmanu koma che khompi dingin eihin temin ahile, kei jong hin bol ding umlou jeh chun, iche le kichai chu la, tin ka seijin. Jing nikho hin ka che lhon tan. Adongmanu ding nehthei tamtah ka cho lhonin, adongmanu ten hin ka lut lhon tan ahi. Ka kihoulim uvin, ka nui cho lah lah jeng uvin, nom ka sa lheh jeng uvin, ka loipa adongmanu Hoineo chun hitin ahin seijin. Ka naonu in, na dongmapa ka mu nom e, tia hung hi chu. Adongmapan jong, akhoh poi e, ken jong ka mu nom e, tin aseijin. Hijou chun anaonu Themnu chu ahung lhung tan ahile, kei chun ka deival toh, ka vet nom toh, jajat ka kop tan ahi. Chujouvin Themnu chu insunga chun ahung touvin, hichuin inpam langa bench a ka toudoh tan. Ka kikah lhonin window khat um ahin, palda kikhai ahin, hiche palda kikhai chu huiyin ahin mutdoh in, Themnu chu jachat sasa chun ka ve jeng tan ahi. Chomkhat jouvin ka loipa Gugun in jong che ding ahin ti tan ahile, kei chu ka lungthim a chun kitouna lai le o ka ti lheh jengin, ka hung kile lang lhon ahin, gari chunga chun Gugun in hitin ahin sei tan. Anaonu Themnu chu nang dingin jol hite, tin ahin seijin ahile, kei chu kipah lheh jengin, ajeh chu ken jong ka dei le ka lungset, chule hinkhoa ding le thichana dia ka mumu a chu lungset kana chan pai ahitan. Hijou chun ka loipa thusei chu ka donbut pai jengin, kison la lum e, mi genthei kihi kitna among monga dongma anei lou ding ham o, tin ka dong tan ahile, anei poi ahin ti chun, guhthim in ka kipah lheh jengin, hichun nilhah in neh jouvin, Gugun chun ka dongmanu koma ka sei ding, ei kitho diu, i jol diu ahi, tia ahin sei chu, kei chu kipanan ka dim tan. Jan a hin Gugun le Hoineo ahin phone tan. Ima jouse asei tan ahile, Hoineo jong anomin, chomkhat khu ngai o, atin phone chu athat tan. Chomkhat jouvin ahin call kit tan ahi. Hiti chun ahin call kit tan ahile, hiche call a jong chun nungah toh jong kihou khalou kahin, kei chu kati kithing jengin, ajonan ka o jong akithing doh tan. Hiti chun houthei houmo sasa chun Themnu toh kihoudoh tan. Chujouvin ni le lha hung chalchal in, nikhat hi Lamka langa kache tan ahi. Inlang kahung kile vah in, kaloipa koma, "Bai, kalungset pen nu koma lut pau te," tin kasei tan ahile, "Ilut pau le kichai chu la," ahin tin. Ale bai, ken la sum kanei pon. Sum nanei le jani tabang nen mansah tong o, nethei choppa a, choppa hite, katin le in hin pe in, nethei themkhat kachoin kache lhon tan. Nilhah khu thim ding konin, a in u kagalhung tauvin ahi. A u nu toh ana umkhom in, eina ngalal dan thu ho asei chu, kei chu kakiphat lamin. Chujouvin ken jong nethei kahin choh ho chu jachat sasa chun kapen ahile, Themnu in jong kipah tah chun akilah tan. Kei jong chu kakipah lheh jengin, kei jong kachena diu lam asao nalai jeh chun, umsot nom lheh u jongleng, kaumsot thei talou diu ahin. Gojo gutdoh che phei tavinge, kakino tauve katin. Kaloi ho jong akino ve, katin ahile, Hoineo chun jan jong hita a, gihdan kum uvo, go jong sei thei ahipoi ahin ti chu, kei chu kiphat lam ji jong kahet jiu tapon. Akhoh e, che tavinge, kaloi hon eikou kou jeng tai katin, kache tan. Lamkim kipha nailouvin, go chu hajuin ahung jo tan ahile, keiho chu kagenthei lheh tauvin. Lampi nal toh, gunoi a chun, gari chu kahin son tou peh uvin, kasotdoh jou lou u phat in gari chu lampam a kadalha uvin, lha jong ahung vahdoh in, full moon jan ana hin anom lheh jengin, kache uvin ahile, lampam in in khat aumin, ahan khat ana umin, thu umchan ho kasei uvin, Hepa, tujan lai hin neigeisah uvo, jingkah le gari gakilah uvin katin, che peipei tauvinge, kati tan ahi. Hitichun hilai a chun jan gei dingin kaum tauvin, jan in an tuitah einehsah uvin, jan in kalungset pen themnu chu kaphone tan ahile, vangphatpi hin ahin pick up in, seiding kaholmo kit tan. Full moon jan nilhah chun, seimo sasa chun kalungsetna thu chu kasei tan ahile, themnu in jong tua kihou panpan a antin, ka unu kandoh ding ahi tin, chuni lhah chu kei dingin kalunggel nom kasa lheh in, full moon jan ahi toh anopna chu akibe cheh cheh jengin, kei a dingin kipana chu achamkim tabangin kakigel tan. Jingkho hung vah tan, gari jong kaga kitoldoh uvin inlang kahung kile tauvin ahi. Hitichun chomkhat pi hi kihou theilou vin kaum kit tan. Ajeh chu themnu hin phone achoi lou jeh a kihou matna hah ahin, chomkhat jouvin birthday ahung hitan. A birthday kona hin eihin call in, ka birthday hi jing ahitai, hung teitei o ahin tin. Ken sum jong kinei louva katile, ken ima jouse bol nange, lungneo hih o, ahin tin. Hinlah, che la kache nom mama jengin, sum la kinei lou, chena ding gari la umlou. Hitichun kache tapon ahile, eihin kicall tapon. Ahin kalungset pen nu birthday ni ding sun ahin, kaloipa Gigin toh hin thingnoi mi a dingin training a ding kana kalsong kha tan ahi. Kei hin themnu kalungset laitah hin, gamsunga ichenkhompiu Meitei te le eiho Kuki te kiboi laitah u ahi jeh chun, lungnet husen in gam le nam a dingin kana kalsong kha tan. Ka training bolna ding mun kalhung tan. Jan ahung hitan, kalunghalna le themnu kalungsetna chu sang deihsan in, kalungset pen nu in tujan le achanga birthday aman ding kagel le hah kasa lheh in, call la kicall thei talou, phone la kichoi talou. Hitichun birthday ni a kipat chun lhakhat val lang ken phone kachoi talou jeh chun kakihou thei lhon tapon. Training kahin chai un, phone eihin peh phat un, kei phone balance la ana kichai tan. Kaloipa phone a hoi neo chu ka call tan ahile, hou insunga ka um e, tin message eihin thon in, themnu toh kakihou thei chom tapon. Kalung ahel in, kamau mau jeng tan ahi. Hichun ni thum jouvin ka call kit tan ahile, jing le school kache ding te, kaboi e tin eikihoupi nom tapon. Kei chu kagentheina akibe cheh cheh jeng tan. Chujouvin kei jong frontline langa Meitei te kap dingin lungnom lou tah chun duty dingin kakalsong tan ahi. Themnu jong athemjilna mun ajon kit tan. Phone achoi lou lai jeh chun lhakhat lhani lang kakihou thei lhon tapon. Kei jong ka umthim thei talou jeh in, kabolkhel umkhah le ngaidam thum ding le alungsetna thumna lai dingin, kihouna thei dingin jum le ja thoh in, akhomite ka call lele jeng tan ahi. Ajona in a school kaina mun kahin he tan ahile, kakipah lheh jengin, school kaina mun a chia kimupi dingin kakigel lhan, kalamkaipa koma soti kakithumin, inlang kahung kile tan ahi. Amasan akholang uva kachen, aunu kakimupin, themnute ina chekhompi dingin katem tan ahile, ama jong hung nomin, themnu te ina kache lhon tan. Themnu boarding a aum ahi jeh in ahung doh poi tin asei tan ahi. Ahin phone a chun lim tamtah kahin kilah in kahung kile tan. Ajingin a boarding uva kachen, ahinlah kamu chom deh pon. Nilhah lang ahin inlang kahung kile tan. Kalungset pen nu lah kamu talou jeh in, alim ho chu ka phone wallpaper in kakikoi tan. Kasoti jong kichai in, kalungset pen nu lah kamu chom deh lou. Kahinkho hi Lamka khotol a kasoti niseh le kalungset pen nu holnan soti kachai jin, insunga jong toh le tham jong donkha louvin kachavei den jitan. Phat chomkhat jou hin phone number khat kahin nei tan ahile, kakipana chu kasei thei pon. Jingkal khat ahin ka call tan ahile, ahin pick tan. A-o kajah chu kalungset valin, kamitlhi in ahin donbut pei jengin, koi nahi ham ahin tin. Kei jong koi kahi kakisei tan ahile, o, ahin tin, hoitah in jong eihou tapon, kaboi e, school kache ding, kakigong e tin phone athat in. Nilhah in ka call le ka number ana block tan. Hitichun kihou louvin kaum lhon tan ahi. Akah le anu ka phone jin, ajo jon in anu number a jong ei block tan. Phat jong ahung chal chal in, nikhat hi aunu in eihin houpi in, themnu chu donda jeng tan, dongma dang anei tai, ahin ti chu sei ding kahe tapon. Kum jong achal in, themnu kalungset kal kum khat ahung val tan. Kum khat aval nungin jong kalungsetna ahetdoh talou le, lungset lheh jongleng iba kalo ding ham, kalungset chang joulou chu kahitai tin, kei le kei kakilhamon tan ahi. Thusim chomcha in seina sung uva ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang na ngah jing u hite.